Аивӕдты лицейы ацыдысты классикон кафты дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ. Сарӕзта сӕ Вагановы номыл Уырыссаг балеты академийы рауагъдон Михайловский театры раздӕры солист Антон Мальцев. Педагог равдыста кӕфтыты къахайст ӕмӕ радта методикон амындзинӕдтӕ. Дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ бацӕттӕ кодта лицейы разамынд ӕнӕкоммерцион организаци «Вдохновение» ӕххуысӕй. Мадзалы сӕйраг хӕс ахуыргӕнджыты дӕсныйад фӕуӕлдӕр кӕнын. Лицейы ма уыдысты пианист, Мӕскуыйы консерваторийы бӕрны колледжы ахуыргӕнӕг Илья Чуднецовы дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ. Есть какие-то пожелания, замечания, которые хотелось бы исправить, потому что младшие классы – это база, это та база, тот алфавит, который вкладывается в детей. Во-первых, это эмоционально поднимает дух молодых учениц и учеников, это мотивирует их к новым знаниям, к желанию обучаться. И, конечно же, это обмен опытом. То есть, когда опыт приезжает из других городов, из других школ, это безумно, безусловно отражается на воспитании и обучении детей.